lori ita-nia rai ida-ne'e ba oin, ho justisa sosiál ba ita hotu. Para lakohi buat ida dehan diskriminasaun, lakohi buat ida dezenvolvimentu ida haktasak, osan barak tama iha pesoál ida rua nia bolsu, entaun mai de'it hamutuk iha Partidu KHUNTO, halo servisu maka'as, nune'e Partidu KHUNTO bele sai mós partidu ida ne'ebé bele dezenvolve rai ida-ne'e, no bele serve mós ita-nia povu ida-ne'e. Ida-ne'e maka atu hato'o mós katak ida-ne'e husi preparasaun horisehik, horisehik, fulan ida, semana ida, semana rua liubá, mai to'o ohin loron, i to'o ohin loron ita selebra Partidu KHUNTO nia aniversáriu ba dala 15, i to'o ona iha minutu ida-ne'e, ami-nia preparasaun hanesan ne'e. Dala ruma ami la'o hamutuk ho ekipa brigada, dala ruma ami si'ak malu uitoan, ami subeer malu uitoan. Ida-ne'e maka situasaun. Maibé prontu atu lori Partidu KHUNTO ba oin, kualkér situasaun ita hasoru ho hamnasa. Ami ida-ne'e ita hotu ninia vontade, komitmentu, para hakarak lori Partidu KHUNTO ba oin. Ba preparasaun sira-ne'e, lori Konsellu Lideransa Munisípiu Baucau, hato'o katak ami preparasaun, karik hahú husi ohin oras hahú to'o oras ida-ne'e daudaun. Keta iha situasaun balu, la kondese, la kona ba família boot Partidu KHUNTO, liuliu ami-nia lideransa. Másimu no ami-nia prezidente, no estrutura rona, no ba hatudu ne'e, keta ohin situasaun balu la kona, lori Konsellu Lideransa Partidu KHUNTO Munisípiu Baucau, husu perdaun. Hanoin ida-ne'e maka ami husi reprezenta Konsellu Lideransa Munisípiu Baucau, husi Sekretáriu Jerál, hato'o de'it fuan hirak-ne'e, katak KHUNTO tenke la'o ona ba oin. Tanba nia boot ona 15 tahun, ami memang sama. KHUNTO tenke ba oin. Tanba nia mai ona husi kotuk, nia labele fila ona ba kotuk. Nia labele fila ba ki'ik, tanba nia mai ona husi ki'ik, nia tenke ba boot. Nia mós hanesan timoroan, ita hotu hamutuk para dezenvolve ita-nia rai ida-ne'e. Hanoin hanesan ne'e de'it, keta liafuan balu la to'o karik, halo to'o fó de'it, keta liu karik, husu perdaun. Hanoin hanesan ne'e de'it, obrigadu barak, obrigadu. Obrigadu, obrigadu. Husi ita-boot nia hanoin tomak, esperansa ne'ebé ke iha. Ohin ita selebra loron aniversáriu partidu ne'e ba dala 15. Fokus esperansa ba boot ba ita-nia postura sira ne'ebé ohin sei posse. Katak responsabilidade ne'ebé ita-boot sira ohin simu, bele hatutan no bele ba hotu-hotu, liuliu iha rai-na'in, ora sira ne'ebé iha. Obrigadu, agradese ba ita-boot nia intervensaun. Tuirmai, Di'ak, tuirmai, ami hakarak konvida respeitu ba ita-nia Sekretáriu Jerál Partidu KHUNTO nian, atu hato'o diskursu. Terima kasih. Obrigadu, MC. Komandante Manuel, kolega rua. Maibé última mai, ha'u respeitu nafatin ba líder másimu Partidu KHUNTO, inan prezidente Partidu KHUNTO, reprezentante vise-prezidente CNE, vise-prezidente sira hotu, adjuntu sekretáriu jerál sira, konselleiru nasionál sira hotu, ha'u respeitu, distintus deputadus, deputada, iha ne'e, koordenadór munisípiu sira hotu, organizasaun filiál sira, maluk sira hotu, média sira, konvidadu de onra sira hotu, ha'u respeitu. Boa noite. Ha'u-nia primeiru, ohin iha ne'e, iha ne'e, maun iha ne'e, tanba grasa ne'e Maromak nian. Ita bele hahú malu iha fatin ne'e, ho isin di'ak, saudavel hotu. Partidu KHUNTO mai, ohin selebra nia aniversáriu tinan 15. Ho nia tema, Timoroan hamutuk, hamnasa. hametin unidade nasionál ba prosesu dezenvolvimentu povu nia moris di'ak. Eventu ne'e nu'udar momentu importante tebes ba ita hotu, tanba ita bele hadi'a hamutuk iha hodi halo reflesaun ba ita-nia viajen naruk nu'udar partidu polítiku ida ne'ebé luta ba interese povu nian. Durante tinan 15, Partidu KHUNTO hamriik metin nu'udar mahon ida mós ba povu nia luta. No ita demonstra ona ita-nia komitmentu hodi luta ba povu nia direitu no hodi hadi'a bem-estar komunidade nian. Iha ne'e, hosi 2000, ita-nia sede munisípiu hotu molok kandidatu prezidensiál ne'e, ne'e eleisaun Kámara Munisipál mós, talvés ita sei hakarak, ita sei prepara para bele kompete ho partidu sira seluk. Ha'u hatete ona, se ita labele kompete, ita kompete kualkér tempu. Tanba ne'e, ita sei tenke prepara. Forma komisaun tenke hakat eleisaun, klaru ke ita tenke prepara komisaun. Komisaun para bele prepara ba ita-nia eleisaun sira, eleisaun prezidensiál, eleisaun munisipál, no eleisaun parlamentár. Ne'e tenke forma komisaun. Komisaun sira tenke mai husi ita hotu. Tenke hamriik. Tuir ba ne'e maka rekolla eleitorál para momentu kuandu ita halo dadus, hatama dadus ne'e, ita bele falla iha. Ita-nia fiskais la kapasitasaun, dukur. Ida-ne'e mak akontese. Mas para ohin ida-ne'e labele akontese, tanba ita tenke prepara, tenke, oinsá ita bele fó formasaun ba ita-nia fiskais sira. Tuir fali mai, iha tempu badak konferénsia ba akontese iha fulan Agustus, iha munisípiu Manatuto. Rua, mulher ho juventude iha Manatuto. Halo planu ba oinsá mak bele submete mai nasionál para atu bele prepara di'ak ita-nia konferénsia sira. Iha Ainaro. Iha Ainaro, la sala iha dia 9 no dia 10, ita halo konferénsia iha Ainaro, para bele ita-nia ekipa para prepara ba matéria para 2027 ita hakarak ba eleisaun prezidensiál. Ida-ne'e maka progresu, dezafiu, solusaun no planu ne'ebé ita halo. Ita hein katak ita hotu tenke servisu maka'as, tanba Partidu KHUNTO halo ona tinan 15, ita loos la'o epatu, ita tenke avansa partidu. Tanba ne'e ita sei tenke servisu maka'as. Ikus liu, ha'u hakarak hato'o parabéns no agradese boot ba munisípiu Liquiçá, tanba bele organiza ona eventu ida ohin aniversáriu Partidu KHUNTO nian la'o di'ak. Dala ida tan, obrigadu i parabéns. Di'ak, obrigadu, di'ak, agradese ba señór Sekretáriu Jerál, ne'ebé iha nia intervensaun katak progresu ba Partidu KHUNTO husi 2011 mai to'o agora, iha progresu boot, iha progresu boot loos. I ita iha asentu parlamentár kadeira lima, progresu boot. Esperansa katak ita-nia kompatriota sira ne'ebé ohin posse sei fó progresu boot, boot ba ita-nia Partidu KHUNTO iha tinan 2027, 2028. Di'ak, tuirmai. Di'ak, tuirmai, ami hakarak konvida ho respeitu ita-nia Exelénsia, ita-nia Prezidente Partidu KHUNTO nian, Señora Doutora Andrea dos Santos, atu hato'o ita-nia diskursu. Ita basa liman maka'as. Di'ak, obrigadu ba MC. Antes ha'u hato'o uluk nanain ha'u respeitu ba uma lisan iha munisípiu Saalau tomak, espesiál ba postu rua, postu Loes ho Maubara. Ba estrutura nasionál, konselleiru másimu Partidu KHUNTO nian, señór José dos Santos Memória Buka, no mós ho ekipa. Ba diretór sira-ne'e, i no mós ba reprezentante hosi CNE, CNE, no mós ba militantes, simpatizantes, i pasadu sira ohin. Ha'u-nia boa noite no hakuak boot ba imi hotu. Di'ak. Ohin loron, dia 4 de junho 2026, loron ida loron importante, istória ida tan, Partidu KHUNTO halo tinan 15. Iha tinan 15 ida-ne'e, hanesan jornada moris ne'ebé mak nakonu ho luta, maiór sakrifísiu, no mós dedikasaun ba nasaun. Hosi tempu fundasaun to'o ohin loron, KHUNTO konsisténsia atu sai partidu ida ne'ebé defende unidade nasionál. Demokrasia, justisa sosiál, no bem-estar povu ninian. Tuir espíritu luta tane ho rai, ho ema, ho koalisaun. I nune'e tema ne'ebé ita uza iha tinan ida-ne'e, hametin unidade nasionál ba dezenvolvimentu povu nia moris di'ak. Iha signifikadu ne'ebé boot tebes. Unidade nasionál la'ós de'it slogan polítiku, maibé fundasaun prinsípiu ba dezenvolvimentu nasionál. Se la iha unidade, dezenvolvimentu sei lakon diresaun. Se la iha hamutuk, bem-estar labele hetan ho justu ba povu doben Timor-Leste. Ba komunidade no mós kompatriota sira hotu. Momentu aniversáriu ida-ne'e tenke sai hanesan momentu konsolidasaun partidu liuhosi prosesu hametin estrutura partidu nian. Konsolidasaun la'ós de'it hametin estrutura, maibé halo mós mudansa, reestrutura organizasaun, i no mós renovasaun espíritu luta, hametin dixiplina kuadru, hametin ideolojia partidu, forma jerasaun foun, i no mós hodi hadi'a kualidade servisu polítiku ba komunidade. I nune'e KHUNTO prontu atu partisipa iha eleisaun prezidensiál 2027, i no mós lejizlativa 2028, no mós eleisaun Kampu Munisipál. KHUNTO tenke sólidu, besik liu ba povu. Rona aspirasaun ita-nia povu nian. No mós prontu atu fó solusaun ba problema nasionál sira. Partidus polítiku labele eziste de'it bainhira tempu eleisaun. Bainhira tempu eleisaun to'o. I partidus polítiku tenke hamutuk loroloron susar no terus, defende sira-nia interese, no sai ponte entre povu no mós governu. Iha tempu agora, nasaun enfrenta dezafiu barak ne'ebé presiza polítiku ne'ebé ekilíbriu, korajen, no mós kooperasaun hosi komponente nasaun sira hotu. Iha Dili, tausin samian sira, ha'u la to'o ba iha ne'ebá. Iha Dili governu agora halo programa dezenvolvimentu barak, inklui reorganizasaun área urbana i no mós dezalojamentu ba konstrusaun sira ne'ebé konsidera okupasaun iha rai Estadu no mós privadu sira ne'ebé hamosu impedimentu ba infraestrutura. I partidu KHUNTO prinsipalmente suporta dezenvolvimentu nasionál. Ami fiar katak dezenvolvimentu ne'e importante, importante tebes atu harii sidade ne'ebé maka ordenadu, ambiente ne'ebé maka di'ak, i no mós futuru bele iha progresu, progresivu, maibé dezenvolvimentu labele ignora valór umanu nian. Dezenvolvimentu tenke la'o hamutuk ho respeitu direitus umanu, dignidade umanu, justisa sosiál, no protesaun ba komunidade ne'ebé mak hetan afetadu. Povu mós iha responsabilidade atu partisipa iha dezenvolvimentu nasionál. Sidadaun hotu tenke respeita lei, apoia polítika ne'ebé serve interese nasaun nian, no mós ajuda mantein orden públiku. Orden públiku. Iha tempu hanesan, Estadu mós iha obrigasaun konstitusionál atu proteje ninia povu. Tanba ne'e KHUNTO husu ba governu atu prosesu realokasaun ka dezalojamentu hotu-hotu tenke hala'o liuhosi diálogu. Diálogu ne'ebé mak ne'ebé mak ko'alia loos no laran-di'ak, abordajen inkluzivu, transparente, no mós respeitu dignidade no valór ema ida-idak nian. trata ho maneira la umanu, labele iha família ne'ebé lakon uma, la hetan solusaun ne'ebé adekuadu. Labele iha família ne'ebé, labele iha labarik sira ne'ebé lakon sira-nia futuru, tanba de'it inan-aman lakon uma ka lakon neon moris. Tanba ne'e KHUNTO mós enkoraja governu atu fó atensaun seriozu ba povu ne'ebé mak afetadu hosi dezenvolvimentu, inklui fó kompensasaun ne'ebé justu no tuir situasaun reál povu nian. Prepara fatin realokasaun ne'ebé mak adekuadu, seguru, no mós bele asesu mós ba bee moos, eletrisidade, sanitasaun, no mós servisu públiku sira hotu. I garante katak labele interrupsaun tanba prosesu realokasaun, ajuda komunidade hetan oportunidade negósiu, liuhosi fornese fatin ba negósiu. Formasaun, asesu kapitál, no mós akompañamentu atu sira bele kontinua iha servisu no rendimentu sira. Asegura katak prosesu dezenvolvimentu efetivamente aumenta bem-estar povu nian, i la'ós aumenta pobreza. Dezenvolvimentu ne'ebé mak susesu la'ós de'it konstrui edifísiu boot no beleza, maibé dezenvolvimentu ne'ebé proteje dignidade umanu nian, i no mós aumenta kualidade moris povu tomak nian. Iha situasaun ida-ne'e, povu mós enfrenta presaun ekonómika ne'ebé mak todan liu. Aumentu kontínuu ba presu kombustivel fó impaktu direta ba kustu transporte, distribuisaun produtu, kustu produsaun, i no mós ikus mai redús podér kompras povu nian. Aumentu folin kombustivel mós fó impaktu ho aumentu presu nesesidade bázika, i hanesan arroz, minyak goreng, vejetais, nonton nesesidade loroloron, sira seluk ne'ebé maka povu presiza. Grupu ne'ebé maka sofre maka'as mak povu ki'ik, inklui agrikultór, peskadór, vendedór ki'ik, motorista, transporte públiku, traballadores loroloron nian, no família ho rendimentu ne'ebé maka ki'ik liu. Tanba ne'e KHUNTO enkoraja governu atu adota medida estratéjika atu mantein estabilidade presu, hametin rezerva seguransa alimentár nasionál, kontrola inflasaun, no mós proteje podér de kompra povu liuhosi polítika ekonómiku ne'ebé maka favorese ba povu ki'ik sira. Aleinde problema ekonómika, asesu ba servisu saúde mós seidauk satisfás povu nia nesesidade. ita-nia sidadaun barak mak kontesta prestasaun servisu, liuhosi klínika no ospitais nasionál. Iha sidadaun barak ne'ebé maka tenke hein tempu naruk atu hetan atendimentu médiku. Falta profisionál saúde iha área barak. No kualidade servisu presiza mellora kontinuamente atu garante direitu saúde ne'ebé mak iguál ba povu hotu-hotu. Problema seluk ne'ebé importante mak nivel dezempregu ne'ebé mak aas liu, liuliu iha juventude. Joven sira mak forsa dezenvolvimentu nasaun nian. I tanba ida-ne'e, governu presiza aumenta oportunidade servisu, hametin edukasaun vokasionál, fornese formasaun abilidade, promove investimentu ne'ebé maka kria empregu, no mós apoiu liuhusi apoiu liután mikro, pekenus no mós médias sira. Ba militantes sira hotu no estrutura tomak lokál. Aleinde problema sosiál no mós ekonómiku ne'ebé maka povu enfrenta, ita tenke fó mós atensaun sériu ba jestaun finanseiru públiku, finansas públiku. Finansas Estadu maka raan povu nian. Dolar ida-ida ne'ebé governu uza mai hosi rekursu nasionál ne'ebé tenke utiliza ho objetivu prinsipál atu aumenta bem-estar povu nian. Tanba ida-ne'e, KHUNTO fiar katak jestaun finansas Estadu tenke bazeia ba prinsípiu efisiénsia, efetivitas, transparénsia, akontabilidade, no mós orientasaun ba interese povu nian. Iha situasaun ekonómika ne'ebé difisil hanesan agora, governu presiza aplika polítika dixiplina fiskál. Gastu Estadu nian hotu-hotu tenke fó benefísiu ne'ebé maka loos no sente diretamente hosi povu. I orsamentu Estadu mós tenke prioriza ba dezenvolvimentu infraestrutura bázika, aumenta kualidade edukasaun, servisu saúde, kria oportunidade servisu, empoderamentu ekonómiku povu nian, no mós protesaun sosiál ba sidadaun sira ne'ebé maka presiza. KHUNTO hanoin katak agora mak momentu apropriadu atu governu halo avaliasaun komprensivu ba gastu sira ne'ebé maka ladún produtivu. Iha situasaun ne'ebé maka povu enfrenta, aumenta presu kombustivel, nesesidade bázika, kustu moris ne'ebé aas, no mós taxa dezempregu ne'ebé maka aas, maka utilizasaun orsamentu Estadu mós tenke reflete ba duni impaktu povu nian. I tanba ida-ne'e, ami sira ne'ebé maka ladún fó benefísiu diretu ba povu. Inklui viajen servisu ba liuliu ne'ebé maka la relevante, ka la bazeia ba nesesidade estratéjika Estadu nian. Viajen servisu tenke halo ho maneira seletivu, kontroladu, no mós tenke prodús rezultadu ne'ebé mak bele justifika iha públiku. Dolar ida ne'ebé gastu tenke iha valór adisionál mós ba Hanesan mós ita polítika rekrutamentu funsionáriu kontratadu ka asesór sira, rekrutamentu tenke bazeia mós ba nesesidade reál organizasaun, análize kargu servisu nian, kompeténsia, no mós profisionalizmu, i la'ós atu simplesmente aumenta estrutura, burokrasia, ka aumenta gastus Estadu tan. Hakarak fasilita ba ita-nia konstituinte sira. I governu mós tenke asegura katak kada pozisaun ne'ebé maka kria iha funsaun klaru, kontribui ba mellora servisu públiku, no tuir duni nesesidade institusionál, instituisaun sira. Agora tempu atu konstrui kultura governasaun ida ne'ebé maka simples, disiplinadu, efisiente no responsavel. Povu hakarak governu ne'ebé fó ezemplu iha utilizasaun orsamentu Estadu nian ho di'ak. Bainhira povu hetan konvite atu halo poupansa tanba kustu moris aas, governu mós tenke hatudu komitmentu hanesan ho maneira jestaun orsamentu ne'ebé kontrolu, profisionál no orientadu ba iha rezultadu. KHUNTO fiar katak jestaun finansas públikas ne'ebé saudavel sei hametin konfiansa povu nian i no mós ba Estadu. Aumenta kualidade servisu públiku. Aselera dezenvolvimentu nasionál. No ikusmai realiza bem-estar ba povu doben Timor-Leste. Laran tomak. Jogus online ilegál. Tama ho tama ho intensidade boot ba ita-nia rai doben Timor-Leste. Fenómenu hirak-ne'e la'ós de'it estraga ekonomia família sira, maibé mós hamenus valór servisu nian. Hamosu dependénsia, aumenta kriminalidade. No iha futuru juventude Timor-Leste nian. Partidu KHUNTO husu ba governu, Ministériu Públiku no autoridade kompetente sira hotu atu aplika lei ho rigór, halo investigasaun kle'an no mós transparente, no pena ne'ebé maka todan tuir lei ba autór sira. Organizadór no mós ema hotu ne'ebé maka envolve iha jogus online ilegál sira, distribuisaun osan falsu no atividade kriminál seluk ne'ebé maka integra moris povu no mós aumenta soberania nasaun nian. Lei no partisipasaun ativa, justu, prósperu no livre hosi kriminalidade. Ba kompatriota sira hotu. Mak ha'u tama. Ohin loron KHUNTO tama tiha ona iha idade 95. Tinan 95. Idade ida-ne'e ba tinan 95 mak idade maturidade iha vida organizasaun polítika ida. Durante tinan 95 ne'e, KHUNTO hasoru ona dinámika polítika barak, enfrenta dezafiu oioin. Hetan esperiénsia barak uitoan. No aprende kontinua atu sai partidu ida ne'ebé maka moris i no mós maduru liu iha funsaun polítika. Momentu ida-ne'e tenke sai hanesan mós pontu inísiu atu hametin komitmentu katak KHUNTO sei kontinua sai partidu ida ne'ebé maka maduru iha polítika, iha demokrasia, no mós maduru iha Estadu. Maturidade polítika la'ós de'it haree de'it hosi kapasidade atu manán eleisaun, maibé mós hosi kapasidade atu mantein unidade nasionál. Respeitu diferensa opiniaun, prioritiza diálogu, respeita Konstituisaun, hala'o kontrolu ba governu ho maneira atividade i no mós fó solusaun ba problemas povu nian. Partidu KHUNTO sei kontinua sai parseiru konstrutivu ba dezenvolvimentu nasionál. Ami sei apoia polítika governu hotu-hotu ne'ebé mak favorese i no mós ba interese povu nian. Maibé, iha tempu hanesan, ami mós sei fó krítika ho maneira objetividade no responsavel. Bainhira iha polítika ruma ne'ebé seidauk justu, la efisiénsia, ka la reprezenta interese ba povu nian. Aniversáriu ba 15, ba tinan 15 ne'e, la'ós finál hosi ida-ne'e de'it. Maibé, ida-ne'e maka inísiu ba responsabilidade ne'ebé maka boot liu. Mai ita halo KHUNTO sai partidu ida ne'ebé maka profisionál liu, modernu liu, fó liman moos, no mós liman moos liu, besik liu ba povu, no mós kapás prodús lideransa nasaun ne'ebé integridade, kompetente, no mós iha espíritu dedikasaun i ba Estadu. Ho espíritu tema Aumenta Unidade Nasionál ba Dezenvolvimentu Povu nia Moris Di'ak, mai ita hametin unidade, hametin demokrasia, hametin boa governasaun, i no mós hamutuk harii Timor-Leste ne'ebé maka justu, prósperu, dignu, no mós sustentável ba jerasaun agora, no mós ba jerasaun aban-bainrua nian. KHUNTO fiar katak dezafiu nasaun hotu bele ita supera, bainhira ita prioritiza unidade nasionál, diálogu, respeitu ba lei, demokrasia, i no mós espíritu servisu hamutuk. Mai ita uza aniversáriu KHUNTO ba tinan 15 ne'e hanesan mós momentu atu hametin unidade, hametin organizasaun i no mós renova komitmentu atu kontinua serví povu. Partidu KHUNTO la'ós mai ho atu ukun, maibé mai atu serví. KHUNTO sei kontinua sai partidu ida ne'ebé maka defende dezenvolvimentu nasionál, ne'ebé maka justu, demokrátiku, inkluzivu, respeita direitu umanu, no mós sempre favorese bem-estar ba povu doben Timor-Leste. Ba imi militantes no estrutura tomak, bandeira ne'e imi-nia onra, partidu ne'e imi-nia uma. Povu ne'e imi-nia liurai. Tanba ne'e, imi prepara an ba hodi di'ak. Wainhira partidu KHUNTO presiza, imi prontu hodi serví povu doben Timor-Leste. Husi liu atu hatete pontu ida rua. Saiba eno kuda kafé. Kafé fuan teba. Tinan 15, KHUNTO la sees. Hamutuk ho povu luta ba unidade nasionál. Hanesan mós ai-funan rosa iha meza leten. Fó moris ba KHUNTOan sira. Militante. militantes untuk la hatene kole. Tun ba baze, fó tulun ba povu ki'ikoan sira. Viva KHUNTO! Viva Unidade Nasionál! Viva povu doben Timor-Leste! Obrigada. Di'ak, terima kasih maka Terima kasih maka. Ita-nia diskursu ne'e kalan ne'e pasti terus. Buat ida ke dezafiu ha'u, no ita hotu katak dezafiu ita, bandeira ne'e mak ita-nia uma. KHUNTO ne'e ita-nia uma. No povu ne'e ita-nia uma. Ita pasti mak lembra. Partidus polítikus tenke ko'alia ho povu, ne'ebé povu ne'e susar terus. Tenke divide ema rai sira, ho rai sira. Ne'e bele garante bem-estar povu nian, ne'e mós atinje, ne'e bele garante mós justisa sosiál iha Timor-Leste. Entaun, ita pasa liman ba ita-nia prezidente. Di'ak, ajenda tuirmai, ho respeitu, ha'u hakarak konvida ita-nia aman, konselleiru másimu Partidu KHUNTO, atu Ita pasa liman maka'as. Kembali. Viva KHUNTO! Ita-nia prezidente, ita-nia boot barak. Atu ko'alia hanesan. Jesus hatete dehan hanesan ne'e: Ha'u mai tanba ha'u-nia povu, tanba ha'u mak liurai ba sira. Maibé sé mak liurai ba ha'u? Povu mak liurai. Ne'e sira mak anju povu Timor-Leste ba oras. Se karik povu Timor-Leste mak liurai, diabu maka polítika na'in sira, Timor sei la bá fatin. Tanba prosesu ida ne'ebé hahú husi okupasaun husi malae mutin sira, tinan atus haat balu, sira la fó oportunidade ba timoroan. Maibé, tenke mosu iha ema matenek na'in hira. Sira hotu hamriik, hodi halo polítika ida para atu liberta povu ida-ne'e. Sira mós atu forma sira-nia nasaun ida-ne'e, Timor ida-ne'e sai nasaun hanesan mós ema sosiál. Maibé, prosesu ne'e tinan 60, sira la fó ba malu. Ida tau ema ida, mas iha ita-nia aman ida la semana malu, nia harii komunidade ida, hodi hetan solusaun ba unidade nasionál. Ho nia alin sira, ho nia maun sira. Nune'e mós, sira unidade ne'e hodi liberta povu Timor-Leste, para nia nasaun ne'e sai nasaun ida ne'ebé di'ak, hodi ajuda povu nia moris ida ne'ebé di'ak durante tinan 60. Maibé buat ne'e lakon tiha. Lakon tiha, mosu fali partidu barak ne'ebé iha Timor-Leste. Ida-idak mai husi media sira-nia hanoin, atu luta mak ida de'it mak Timor tenke di'ak. Di'ak, primeiru ha'u agradese ba povu Timor-Leste tomak, liuliu ba KHUNTO oan sira iha Timor laran tomak. Husi estrutura aldeia to'o nasionál, provavelmente ba imi hotu, ba ita-nia servidór ne'e, husi CNE, sira hotu sei sasán ida ba partidu hotu-hotu, sira hamriik iha partidu hotu-hotu atu neutraliza hotu-hotu para bele la'o di'ak, maibé polítika ita ko'alia nafatin. Tanba polítika Timor-Leste, polítika ida ne'ebé maka oras daudaun, ema hotu hakarak hili polítika ida, maibé polítika ne'e nia intensaun saida. Saida mak nia atu halo, ou saida ne'e maka nia atu tau ba povu ida-ne'e. Partidu hotu husu mai barak, tanba sira hanoin katak atu liberta povu. Tanba uluk sira hamutuk hodi liberta nasaun. Mas agora ita husu fali atu liberta povu ba moris di'ak. Entaun, polítika tenke prosesu ne'e naluk. Prosesu ne'e maka saida mak ita atu halo. Husu ba lideransa sira hotu. Ohin ita kritika malu tanba polítika, mas agora ita ko'alia nafatin partidu nian, oinsá para ita atu fó atensaun ba partidu-na'in sira. Ita moral tomak, tenke rona malu, fiar malu, respeitu malu, para bele hari'i unidade nasionál ba povu nia moris ida. Ne'ebé mak ita iha durante malu. Ita labele lori polítika hodi hafahe malu. Tanba polítika ne'ebé mak oras ne'e daudaun Timor-Leste, tanba hadomi de'it, liu ba oan sira ne'ebé ita lori, lori hanesan prezidente. Se ita sai anjo de guarda, de guarda ida, ita mak sai punting-na'in sira. Maibé ita labele tere netik, sira-nia futuru. Iha rai ne'e, jerasaun foun, primeiru respeitu ba aman sira, tanba aman sira direitu mós atu ko'alia iha palku. Maibé sentidu ida mak tenke haree. Tanba unidade nasionál, la'ós ko'alia de'it, maibé tenke implementa. Ema barak husu ha'u katak, oinsá Timor ba oin? Kuandu Timor hanesan hela prisioneru, Timor ne'e haree. Ha'u dehan Timor ne'e ba oin la bá. Tinan 50 Timor ne'e ba oin, maibé prezidente halo buat rua. Buat rua ne'e mak saida, buat rua ne'e mak rona malu, fiar malu. Kuandu ita halo ona Timor ba oin. Entaun dala ruma, ita hotu respeita ba votus ne'ebé maka povu Timor-Leste fó ba iha partidu ne'ebé maka oras ne'e nonu governu. Ita respeita sira tanba povu mak fó votus ba sira. Povu mak fó julga katak sira deside partidu ida-ne'e mak di'ak ba sira. Maibé ita hanoin sala, labele hamnasa de'it, tenke hase'e para sira hodi hadi'a, tanba hadi'a ne'e la'ós ba sira-nia an, maibé hadi'a ba povu Timor-Leste. Ohin prezidente diskursu di'ak tebes, tanba ne'e polítika ita kuta. Mas ha'u implementa lai. Atu implementa la implementa, ha'u nafatin hanesan ne'e, tanba ha'u la dau semo. Ita moris. Ha'u sei luta fó hadi'a, tenke hadi'a povu ida-ne'e. Tenke fó moris povu ida-ne'e. Tenke ha'u fó moris, ida-ne'e malu ne'e, kurang tenke malu. Se la hanoin ida katak KHUNTO ona, ha'u sai saida, lae. Ha'u sei hamutuk ho ha'u-nia povu, iha uma rasik. Hodi haree katak sé mak ukun loos no la loos. Sé mak sai liurai, sé mak sai anjo. Ida-ne'e maka ha'u-nia vida tomak, oferese ba polítika ida ba KHUNTO rasik. Ema hotu hatete katak ema halo polítika tanba atu sai di'ak. Polítika atu hetan osan. Mas ida polítika tanba atu sai di'ak. Polítika atu hetan osan. Mas ida polítika lae.